Kembali lagi di Two Time Podcast. Ada wajah baru di sebelah pa kita. Yes. Ya. Jadi, Om bisa memperkenalkan diri dulu? Halo, apa depe sapaan for fans? Fans Two Times apa depe sapaan? Ii. Ah, so ada depe. Oh, halo, ii, ii, ii. Nyanda, nyanda. Oh, nyanda, nyanda. Tamang jo, tamang. Baru mo beking, baru mo beking. Baru mo beking. Halo, ta pe nama Tito. Karnavian, nyanda kan? Bukan, itu Bukan. Menteri, menteri. Duh. Baru mulai kok, eh. Iya, nyanda. Iya, iya, iya. Sengaja memang. Oke. Ta pe nama Tito, kita freelancer. Ah, iya. Freelancer apa nih? Banyak. Se-freelance-freelance-nya sih, iya, maksudnya di bidang apa? Iya. Oh, iya, gitu dah. Iya. Spesifik. Kalau pekerjaan sendiri itu videographer lah, kalau boleh bilang. Videographer, ya? Videographer. Videographer. Pakai lah begitu. Videographer lah. Karena terasa juga. Karena kalau pakai lah begitu, bagaimana, eh? Videographer lah. Rupa kurang expert kan? Masih ragu juga, kita videographer atau cuma orang tahu pegang kamera dang begitu? Yalah, cuma mengecil-mengecil. Nah, kita dengar-dengar tadi sebelum torang mulai kan, Koko bilang bahwa ngana sebenarnya bukan sekadar cuma videographer saja, toh, dan fotografer saja. Ngana juga ada apa? Apa mo bilang itu? Pekerjaan atau apa itu? Coba apa? Kote depe nama tadi? Apa ini? Yang ngana ada bilang tadi di Yang apa? Yang, oh, iya, oh, beliau adalah stage manager. Stage manager. Oh, waktu produksi, pementasan produksinya torang, kang. Oh, iyo, kebetulan waktu itu kita dapa percaya tangani di bagian stage manager sih. Oh. Jadi, sedikit disclaimer bahwa ini, kiapa Om Tito torang undang di sini karena Om Tito berperan sebagai stage manager di produksi teater. Teater Naskah Drama Tanda Tanya. Kapan itu? Baru-baru? Ya, baru-baru. Tapi nda bau nih, kang. Nda bau nih. Mar, sabar, kita mo tanya. Kalau begitu-begitu, kalau begitu-begitu jaga ini, jaga taruh di YouTube, tuh teater-teater begitu nyanda, kang? Biasanya ada yang taruh di YouTube. Ada yang taruh. Nah, kemarin torang nyanda ada ini, kwa. Nda ada tim le for dokumentasi. Ada yang dokumentasi. Ada sih, tamang baik, cuman Cuman, cuman apa? Cuma Cuman apa? Cuman ini. Baru kalau nda dokumentasi bukan cuman itu, kok. 10 menit. Oh. 10 menit. Oh, dong. Oh, nyanda niat. Nyanda niat. Montas begitu dah. Niat, niat sekali. Dewan Kesenian itu niat. Ah, tadi ngoni bilang sebelum kamera manyala bilang katanya nyanda niat. Dewan Kesenian itu kalau Tapi sebelum kita masuk di depe topik, kita mo tahu ngoni ini kan anak-anak teater tuh. Kita ini kan orang awam di sini. Mama. Iya toh. Jadi kita mo tanya, sebenarnya pengertian teater for ngoni apa? Kan biasa, nya mungkin ngoni menjalani satu teater, dan ngoni nda tau teater itu apa. Ya toh? Kalau kita lebih ke peristiwa. Peristiwa. Coba kan bisa lebih detail lagi. Peristiwa kecelakaan, peristiwa maksudnya, maksudnya. Kita kan pengen tanya ini. Sastra, bisa sastra. Torang tiga kebetulan sastra. Aduh. Karena dia seni pertunjukan, kita maknai itu sebagai peristiwa karena ada proses refleksi yang tong boleh dapat dari setiap pentas, pentas. Sangat berat sekali, saudara-saudara. Epi bisa. Coba, Epi lebih ringan pasti bisa lah. Teater, teater, kang. Teater kwa. Dia tea deng ter. Coba. Itu gua gimana, eh? Tadi bilang, tadi tong coba cerita, cuma so musti serius, Kima. So musti serius nih tong coba cerita. Serius, serius. Jadi T itu kan T. Nah, maksudnya, teater kan memang juga adalah, ada maknanya dia sebagai gedung kan, gedung pertunjukan, tapi juga ada makna lain berupa tindakan torang mo melihat sesuatu, kwa. Iya. Berkaitan dengan tu, apa tu, teatron, pokoknya ya, adalah banyak dang kalau depe sejarah dang dulu-dulu. Yang kemudian akhirnya sekarang jadinya selain juga terminologi untuk sebuah gedung atau sebuah ruangan pertunjukan atau sebuah panggung, tapi juga adalah peristiwa rupa Koko bilang tadi, atau pementasan itu sendiri dan pementasan teater begitu, atau pementasan drama, berarti drama tu naskah yang ditulis tapi dipertontonkan dang untuk orang mo lia, jadi begitu no, mo orang mo Seni pertunjukan. Ah, seni pertunjukan. Om Tito? Itu kang, stop kang. Jangan ditanya, Pak. Ini cukup ini tiga. Tiga berapa kita? Kita orang awam. Justru tong dua mirip sebenarnya. Sudah tuh. Yang saya jawab jangan kalau. Ya itu no. Harus lah, harus. Oh, harus. Oh, kalau memang harus. Dia terlibat dalam satu peristiwa baru-baru. Nah, kalau menurut kita teater yang memang awam le, yang cuma kebetulan pas kenal teater itu dari tamang-tamang yang teater. Koko kenal tuh dong Biru dong, siapa, keyboard apa semua. Nah, kalau sendiri kita lihat teater itu cuma salah satu cabang lomba di GMIHM, no? Oh iya, itu pengalaman inilah, pengalaman selama ini dang, sebelum teater. Sebelum torang biking produksi baru-baru. Iya, iya, iya. Teater itu cuma ja dapa di lomba GMIHM. Oh, bagus juga GMIHM ternyata. Eh, enggak juga. Eh, enggak juga. Kenapa enggak juga, maksudnya apa? Ketua sinode apa? Ada apa sebenarnya GMIHM? Itu, itu. Nyanda katu. Ayo, jadi dari festival-festival mungkin, kang. Iya, iya. Festival-festival. Harga mati. Karena di Manado kan banyak apa? Jahat le kong mo bilang depe ekosistem cuma di festival tuh. Jadi tapi torang mau akui itu yang terjadi. Iya, mau akui bahwa festival ini, ya, festival yang ada di Sulut sejauh ini, selama ini dang, berpengaruh besar no terhadap perkembangan teater dang di Sulut. Kalau Epi bilang kan teater itu ada di pengertian gedung, deng ada di pengertian depe pertunjukan toh. Kalau di Manado cuma ada pengertian cuma satu, cuma depe pertunjukan karena depe gedungnya ada. Oh. Kan pakai lidah begitu. Kami butuh gedung pertunjukan. Nyanda juga. Wahai kalian. Nyanda, butuh. Pemerintah. Perlu. Oh, nyanda butuh. Perlu. Oh, perlu. Keyboard memang itu bagaimana? Boleh. Torang memang sabar, sabar. Sampai pentas di jalan. Sebelum tong lanjut, mau kasih tahu keyboard ini siapa, so? Oh, iya. Jadi belum present dia. Oh. Jokes internal kong gitu loh. Kita ini. Iya, kasihan itu pasti ada. Dia nak ino. Mentang-mentang ini mayoritas di sini. Biru dang, Biru dang. Ya, Biru dang, to keyboard. To. Jadi tahu. Biar keyboard yang tahu tambah biru, bagaimana lu? Nah, itu dong Biru dang. Oke, kita lanjut. Wah, ya, ini tahu no. Iya. Nah, jadi keyboard kang, mau tanya keyboard kang. Kalau keyboard itu depe nama asli sebenarnya Christian Lumenta. Karena dia orang Manado sini. Oh. Yang kita tahu ya. Ini kalau ada penonton ini suka mati tanya kenal apa dia. Maksudnya buat tanya kenal apa dia. Enggak, dia pegiat teater le. Kong akhirnya sekolah keluar Manado maksudnya untuk menekuni bidang teater kan. Ayo. Bidang teater. Cerita dia apa, kang? Di proses torang ini dia tong pe sutradara. Yes. Oh, bagitu. Bilang pada tadi. Dia yang sutradara. Sutradara pa torang. Akhirnya nih, karena dia le sebenarnya tong da bikin produksi. Kalau ndak dia, ndak ada sih sebenarnya. Cuma mati-mati di lomba GMIHM. Cuaks. Jadi dia itu tuh otaknya, dang. Ya. Dia pe otak. Oke. Tunggu ini jadi apa? Nah, kalau Om jo. Nah, kalau torang jadi, ya, kita sendiri ya. Iya. Kita sendiri itu no, pertama tadi bilang kita dapat se percaya jadi stage manager. Stage manager itu sebenarnya menurut kita stage manager cuma tukang perintah sih. Tukang perintah. Iya. Secara garis besar, secara garis besar cuma tukang perintah. Tapi krusial. Job desk enak juga kayaknya. Itu cuma tukang perintah itu. Lumayan. Mar karena kita pe orang le nak ja pang marah. Keyboard bilang, "Ngana musti tegas kok begini, perintah ini, perintah ini." Karena yang tong libatkan juga kan depe anak-anak ini depe umur paling banyak masih di bawah, di bawah, masih Oh, jadi belum bisa profesional secara keseluruhan. Tatako kage mo perintah talebe, dong pe. Tapi depe yang kita mau tanya, depe definisi secara detail dan apa itu stage manager itu? Maksudnya depe job desk secara detail itu apa sebenarnya? Nah, kebetulan. Kalau perintah kan, OB juga bisa berperintah depe teman yang lain, betul, begitu. Betul, betul. Kalau kita baru pertama kali ini dapat posisi jadi stage manager. Dan mar sepengetahuan kita, stage manager yang orang yang berkoordinir di wilayah panggung. Iya. Iya. Wilayah, iya, iya. Ada Marvel, ada saya distraksi. Itu aku agak terus itu. Aku agak gini. Enggak, maksudnya di wilayah panggung ini bikin apa begitu dang? Sliding-sliding orang gitu kan. Makanya tong bingung lagi. Banyak kok. Siapa tuh bahas tadi? Tong ini bingung. Nah, nggak ada, boleh, boleh, boleh dia membahas. Jadi maksudnya kan kalau rupa di tambah dia yang sama. Iya. Apa ini? Apa ini? Ada. Ada yang kabal, dia bilang akang, dia bilang. Ya. Oh. Begitu. Ada yang kabal. Ada yang kabal. Toko kok sudah batelfon. Tidak, tidak, tidak. Ya. Ya. Aman, aman. Lanjut, lanjut, guys, lanjut. Ya. Motor kok fleksibel kok. Boleh. Halo, Boya. Apa kabar? Oke, jadi, Kalau kita lebih mau tambahkan Om Tito pe, karena kita juga ada di proses itu. Iya. Tapi kita sebagai pemain, sebagai pemain. Jadi memang agak apa ya, mau lia Om Tito sebagai stage manager yang memang dia sangat-sangat dipercayakan oleh sutradara untuk nanda. Toh, kita nih mau tahu ngana yang musti jadi ini stage manager. Karena kita melihat juga Kibot, mungkin dia lihat satu hal dari Om Tito yang nda apa-apa ngana bisa marah-marah. Kita cuma butuh ngana tegas aja dang. Untuk melengkapi Om Tito pe penjelasan tentang stage manager, kalau menurut kita di Manado sendiri memahami stage manager dengan gaya yang lain, dan Kibot datang bawa pengertian baru tentang stage manager yang Yang lebih detail, kan? Yang dipakai di dia pe proses di Jawa. Nah, sama yang ngana bilang, memangnya di Manado ini tahu bagaimana so stage manager, pandangan umum di Manado itu bagaimana sebenarnya? Sampai Tito bawa hal yang baru begitu dan berarti kan ada pandangan yang lama yang sudah umumnya dipakai di sini berarti toh? Misalnya dia pandangan di Manado yang sering dipakai adalah ya sudah, stage manager bertanggung jawab ketika pementasan berlangsung. Dia yang atur lalu lintas pemain di belakang panggung atau apa segala macam. Ternyata setelah Kibot datang dan dia bilang bahwa malah dia harus bertanggung jawab, dia harus, kiapa dia bilang krusial, karena dia harus bertanggung jawab terhadap beberapa departemen yang bekerja. Ah, begini jo. Misalnya dia harus bekerja begitu so menurut ngana baru-baru. Lumayan begitu sih, Oh, lumayan kalau begitu begini jo, karena ngana yang jawab kan juga dulu sih. Nyanda, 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 nyanda. Putar, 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 putar. Ngana lebih cocok jadi bintang tamu kayaknya. Iya, iya, iya. Karena kita sebagai Karena dia aktor sih memang, jadi dia tahu banyak. Kalau kita lihat begitu dang. Jadi nyanda cuma saat pementasan berlangsung, dari latihan dan stage manager harus ada dang, harus Tapi paham. Maksudnya kalau pandangan di Manado bagaimana? Itu kan pandangan yang ngoni bawa, yang berbeda dan yang menurut ngoni. Nah, pandangan yang sebenarnya di Manado bagaimana yang ngoni lihat? Ya, tentang kebanyakan job desk stage manager diartikan sebagai, bahkan di Manado mengatakan bahwa stage manager boleh datang nanti saat so mo ini. Ya. Masih terlalu sepele hari tampil dang. Dulu-dulu. Kita le Dan dijelaskan lama. Nanti depe lalu lintas pemain begini, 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 begini. Sudah apa, ngana jo yang jadi stage manager. Padahal itu Kita le lengkali dang coba, iya, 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 coba anggap dang ko ini stage manager semacam menjadi sutradara di hari H pertunjukan. Ya. Karena torang suka dang bahasa pa torang tuh. Tong suka dang, tong pe sutradara di hari pertunjukan dia so kurang mo dudu. Bauni, dudu manis, bauni pa depe hasil karya. Mar sering no lengkali dang kalau dalam sebuah pertunjukan yang bukan kurang profesional, Pak. Biasanya kalau tim kecil atau ya orang teater jalanan yang serba kekurangan, orang dulu-dulu, dulu-dulu. Duh, sampe hari H, sampe hari pementasan tuh sutradara masih sibuk, pusing kiri kanan. Nah, itu no dia ada sementara melakukan, dia ada sementara, apa? Double job itu no, dia ada sementara melakukan pekerjaan-pekerjaan stage manager di hari H lah itu biasanya. Kalau mau lihat yang sutradara kayak baru-baru, tapi pengalaman, bagaimana Om waktu selesai JR dia pamit kang, oh ya, dia bilang bahwa apa gitu? Di proses ini sebelum, pokoknya pas sebelum pementasan, nah ya, 1 jam sebelum pementasan, dia bilang, "Kita undur diri." Terbilang dia mundur diri. Dia undur diri dari tim. Sutradara, sutradara yang keyboard, keyboard. Karena sepenuhnya tanggung jawab jalannya pementasan, dia lempar ke stage manager. Ke stage manager. Kita mengerti no depe posisi, karena yang itu selalu dia ulang-ulang, karena kalau kita so pentas, sutradara itu so mati. Ya. Begitu kan kalau di teater begitu. Secara fungsi, secara fungsi, bukan secara orang. Kalau secara orang, boleh no, kalau memang share kan. Jangan so kriminal gitu. Kurang sih kalau cuma mati secara ini. Lanjut, lanjut. Lanjut, bahas kematian, no. Jadi itu, dia kasih percaya pa kita untuk jadi stage manager dan kita pun rasa baru kali ini rasa jadi stage manager. Depe cara kerja itu menarik menurut kita karena kita le tertarik. Setuju, setuju, setuju. Selain menarik, tapi pasti lebih kompleks tuh jadi ya tuh. Iya, iya. Karena kan maksudnya yang ya, kayak macam contoh tadi ngoni bilang kalau yang umumnya, pandangan umumnya di Manado itu ya, stage manager itu datang ketika pementasan, ya, itu. Tapi kalau yang menurut ngoni bahwa sebelum pementasan pun, dia sebenarnya harus misalnya kerja. Hal-hal kecil, misalnya latihan kak tuh. Iya. Latihan kan stage manager yang atur jadwal pemain toh. Stage manager harus ada karena misalnya sudah jadwal pemain so aman diatur. Saat latihan dia harus pastikan betul panggung itu so clear, untuk Atau bahkan musti mengerti naskah le duluan. Iyo. Iya. Jadi sama-sama deng ini. Lebih ke apa ya, seksi sibuk kan? Maksudnya semua dia bikin. Makanya itu kan krusial sekali. Naskah, ya, kasih clear panggung. Pertama kita sepele soal, pertama sepele soal secara harafiah dang, stage manager memang dia atur memang tu stage memang, dia manage memang. Sama yang pertama, semua, no. Kita kan, oh, nda perlu sih kita baca, tahu paham naskah, karena kan kita cuma manage panggung tuh ini. Awal-awal. Lalu lintas orang ke sana kemari, nah, di atas panggung tuh. Pengalaman baru yang keyboard kase itu no, dia bilang, "Nda, ngana musti tahu isi naskah supaya ketika ngana mo perintah orang, maksudnya mo manage ini panggung, ngana tahu dang mo taruh ini di mana." Nah, kita justru baru mengerti juga nanti di proses ini. Oh, jadi ngana musti mengerti depe naskah dulu, supaya ngana tahu mo atur bagaimana di panggung. Ya, belajar banyak dang tu baru-baru. Belajar banyak, banyak hal, banyak hal. Kaka tu jadinya penasaran, minta maaf, keyboard, kita dapa datang. Rugi sih ngana, Pi. Alasan baru-baru. Rugi sekali. Tapi alasan katu kuat sekali, kita lupa. Lupa. Apa depe judul? Lebih ke sengaja. Tentang apa ya kok ini? Depe judul. Kita boleh tanya yang di luar anu. Depe judul ini, aktor-aktor yang tersesat dalam drama tanda tanya karya Irwan Jamal. Irwan Jamal. Oh, Irwan Jamal. Karena jadi bencong, kan? Di luar. Bukan bencong. Oh, bukan bencong, ya? Laki-laki maskulin. Feminim. Feminim. Oh, feminim. Feminim. Di luar apa sih ini, mar kita penasaran terus. Apa? Ada tuh pasti yang suka mau dengar lagi. Maksudnya tentang ini. Apa? Ini naskah, ini naskah, ini depe cerita dang. Iya, iya, iya. Aktor-aktor yang tersesat. Aktor-aktor yang tersesat dalam drama. Iya, maksudnya itu ceritanya bagaimana, tentang apa? Om judul. Kita pun belum sempat bawa nih waktu itu. Jadi, depe cerita yang kita tangkap dan diskusi deng sutradara. Ini sebenarnya depe muatan naskah lebih for anak-anak pegiat teater. Karena yang dibahas adalah teknis-teknis dalam berteater. Iya, iya, iya. Pementasan, sistem produksi. Lebih ke aktor-aktor, materi, banyak sekali materi keaktoran kok itu sebenarnya, kan? Betul nda kalau kita bilang itu dari keresahan anak-anak teater yang di Sebenarnya dimulai dari situ. Dimulai dari situ, toh? Ya. FYI, sebenarnya tong pe naskah yang mo pentas bukan ini. Ya, ya, ini depe keren dari proses baru-baru, cerita, Om. Memang pertama torang suka produksi dari keyboard datang, sudah. Lanjut, lanjut, lanjut. Oh. Apa? Itu host pe tugas, biar pa dorang. Keyboard datang. Keyboard datang, bilang, "Ayo produksi." Karena dia paling dekat deng tong pe sanggar, dia bilang, "Ngoni pe sanggar juga bertanggung jawab di produksi ini." Oke. Dapat satu naskah, depe judul Discopix. Ya. Depe muatan Enda Woods, Enda Woods dari Enda Woods dari Scotland. Iyo, begitu-begitulah, dari luar negeri lah, tapi kurang paham waktu itu. Karena kita waktu itu cuma orang produksi. Ya, ya. Waktu itu multimedia, semua-semua. Kita belum pegang stage manager. Bukan stage manager, Om, waktu itu. Nah, tong biking Discopix karena depe muatan punk apa samua, depe pemain cuma dua orang. Nah, di proses Discopix, banyak kendala. Aktor laki-laki tiga kali ganti. Baru belum dapat tampa yang pasti. Hari pentas lebih dekat. Hari pentas lebih dekat, karena tampa yang pasti apa, gedung mo Iya, gedung pertunjukan. Ah, so ada beberapa sponsorship yang so join dan torangnya yang kreatifnya yang belum siap. Memang tim, aduh, amburadul sekali waktu itu. Jadi produksi so jalan bagus. Kreatif yang belum siap. Dan kong, dan kong, habis itu pengulangan lagi. Dan kong. Dan kong. Pas tanggal 4, ingat sekali itu, tanggal 4. Pokoknya keyboard bilang, "Tok, kalau sampe besok tong pe latihannya nda depe presentasi sama deng ta pe mau, tong berhenti dulu ni proses ini dia. Kong tong bacarita dulu." Karena memang dia suka produksi yang siap lah, depe bahasa dang. Iya, iya. Oke, tong rapat yang matang dang. Iyo. Jadi tong rapat ulang, bilang, bilang, bilang. Jadi aktor itu terakhir mundur lagi, dia nda mampu, dia bilang. Aduh, lebih sakit kepala tu orang. Depe jalan bagaimana? Dia bilang, "Tenang, kita mo suka pentas, entah kita mo monolog, mo apa, mar kita ada satu naskah le. Dan ni naskah depe muatan mirip tong pe kasus ini." Iya. Karena aktor nda bisa, depe jadi drama tanda tanya pe isi semuanya begitu. Aktor yang satu, aktor nda datang, begitu. Jadi memang ini angka ke panggung, kalau drama tanda tanya lebih tragis, Kak, karena so depe, kalau di drama tanda tanya, depe cerita so depe hari, penonton so di muka gedung. Pemainnya nda ada. Belum lengkap, pemain belum lengkap. Satu nda datang. Ya, memang film-film sekali, no, itu. Di detik-detik terakhir kata. Iya. Kong mau berdarah-berdarah deh, cilaka. Mau bikin apa? Mau bikin apa? Begitu dong. Bikin apa ini? Jadi dong sepakat cari cerita baru. Sama itu orang dari Discopix, aduh, putar otak dang, begitu, bagaimana supaya. Kong dapa no akhirnya drama tanda tanya jo, karena lumayan, bukan lumayan juga, relate sekali deng tong pe kisah, tong pe produksi ini. Banyak yang nimau, aktor satu nda datang, so nimau mo iko produksi. Baku ambe soal, jadi di drama tanda tanya ini baku ambe soal sesama orang teater baku ambe soal teori. Nah, teori, aduh, itu. Soal penonton. Penasaran kita ini. Torang musti minta, nyanda, tong musti jauhkan kata maaf. Mar ngana minta maaf dong so di muka. Jadi, isi musti tetap pentas dang. Apa pun yang terjadi, so malo, torang so banyak lempar. Apalagi orang so beli tiket, apa, iyo, poster tong so sebar, orang yang beli itu pasti tahu tong mo pentas malam ini. Postingan di mana-mana. Duh, begitu dang. Malu sekali tuh kalau seandainya nyanda jadi. Itu, no. Itu. Jadi keresahan dari situ. Penonton mo bunung. Itu. Kalau kita tagantung diri gitu. Hah? Kalau kita taminta maaf. Minta maaf. Apa? Minta maaf. Klarifikasi begitu, bikin video klarifikasi. Kiapa nggak influencer? Nggak influencer. Iyo, influencer kan. Masa jadi penasaran no mo bawa. Nah, adanya ada rekaman itu memang. Depe ending selamat menyaksikan. Oh iya, iya. Bagus juga ya. Ending. Kan dorang, oh iya, karena dorang kan gagal pentas. Dorang baku ambe 1 jam sebelum pentas. Ah. Jadi itu baku ambe itu yang jadi cerita. Ya, langsung spoiler, eh. Depe finish selamat menyaksikan, karena depe finish karena penonton so maso. Iya. Depe finish mulainya pementasan. Mulainya pementasan. Ya sih, paham, paham. Lanjut, Jo. Nah, tong so bacerita memang so banyak, ya. Itu informasi penting juga sih for kita. Nah, ngana selama ini kan baru pertama, memang belum lama kata jadi stage manager, itu baru pengalaman pertama. Tapi kan kita rasa so ada depe suka duka, kurang lebih dang. Ya, ya. Toh, kita bisa bayangkan dang depe baku kejar waktu, baku kejar apa seandainya dang kalau memang ada aktor apalagi tiga kali ganti dan sebagainya. Nah, kira-kira ngana pe ada depe pengalaman yang buruk dan yang negatif dan positif lah begitu dang. Iya, iya, iya. Pasti ada lah. Suka duka begitu dang. Ada, apa, ada, apa? Kalau dari kita sendiri, soal di rumah sih. Di rumah dapat apa itu? Karena gara-gara kita harusnya mencari nafkah. Lebih ke personal kan? Ini personalnya. Mas, karena sudah kan so kaweng? Sudah. Sudah. Tapi anak dua. Oh. Tapi anak dua. Bahaya juga nih posisi ini kan. Memang di posisi ini bisa mengguncang rumah tangga. Karena wajar kalau tanggung jawab besar. Karena ada dialog. Ada dialog di dalam drama Tanda Tanya, depe dialog begini. Kau telah memilih dirimu menjadi pemain drama. Maka kau harus apa? Menuntaskannya kau. Iya, iya. Kalau nggak mau, lebih baik mati no begitu. Iya. Lebih baik mati. Ngoni pe jabatan itu kala-kala Kapten Amerika, kan, maksudnya. Memang depe pilihan cuma maju atau mati no, kan, begitu deh. Kalau lebih suka duka itu sih. Lebih ke personal kan. Baru duka itu, baru duka. Oh, iya, baru duka kok. Baru duka itu depe suka. Kalau personal soal itu, karena paling nyanda ada. Ada lah, ada. Ada, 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 ada. Depe Soalnya nyanda, maksudnya pe cerita duka ada kayak, ah, itu dong depe suka duka maksudnya. Tidak ada dong. Jadi begitu maksud. Iya. Duka. Duka, duka. Paling banyak duka kalau kita rasa. Tadi mau bilang tuh. Bahkan hari terakhir pas dia berangkat, kok dia bilang, "Di mana ngana?" "Ta so turung job." Iya. Sengaja ta turung job, se kelar. Sampai di keyboard, keyboard. Iya, keyboard, begitu. Depe suka katu, ngana pe pengalaman tadi apa semua itu. Mar selain itu dang, memang suka ini. Kalau depe suka justru akhirnya kita lewat proses produksi yang boleh mo bilang proper lah. Yap. Iya. Dari struktur, dapat ilmu juga kan? Dapat ilmu banyak sekali. Iya. Karena yang dari dulu kita sebenarnya suka di bagian itu kalau mau kerja. Tapi videographer ini sebenarnya cuma tampa cari doi, no? Kalau for definisi kerja kalau kita kan beda kalau kerjaan. Ah, coba ini definisi. Orang kan pe definisi kerja kan sama dengan torang rupa. Contoh kita. Kita pe definisi kerja ya kerja di kantor, ba dapa doi begitu. Ah, iya. Ini kita pe hobi saja begitu dang. Kalau ini bisa jadi doi, jadi ta pe kerja no begitu dang. Nah, kalau ngana bagaimana? Kalau ngana bilang berbeda. Kalau kita, ta pe kerja di videographer. Ah. Itu ta pe tampa cari doi. Iya. Mar kalau kita pe kerja, ta pe bahasa di industri kreatif, selain, karena videographer kalau kita depe spesifikasi, Kak, lebih ke wedding-weddingan, dang, Kak. Oh, iya, iya, iya. Yo, Dek. So, oh, yo, Dek. So ada depe template dan so konsep. Kalau kreatif kan memang ngana tuangkan ngana pe pikiran semua di dalam. Selain torang boleh berproses kreatif, tetap ujung-ujungnya kan boleh mo dapat profit dari situ. Maksudnya, lanjut juga. Tapi mana satu pangge om, satu pangge kak, satu pangge kak. Nggak apa-apa, memang kalau mau taruh siapa lebih tua di sini. Ah, kong, kong, kong. Kalau kita begitu, kalau torang ada proses kreatif, kita tahu pasti di depe ujung-ujung pasti ada profit dari situ. Mar kreatif jo dulu kwa, begitu dang. Kreatif jo dulu. Dunia sekarang so maju, masa industri kreatif nya mo dapa doi? Ah, begini. Terlalu bodoh kalau ngoni orang kreatif kong mati-mati nya dapa doi. Iya, iya, ngoni pe tim produksi tahu, terserah apa. Keresahan ini. Mar, betul, betul. Sama dengan kita. Kalau di kantor kan kita juga di, ya, taruhlah, katakanlah depe bahasa dang multimedia dang. Iya, iya. Jadi kayak macam contoh, kalau di pemerintahan itu memang ada. Di mana kote? Sudahlah. Suka dapat coba. Jadi, Mang, apa muka daripada beliau? Apa itu? Beliau pasti tahu. Beliau kan tidak subscribe, toh. Bahaya dong. Nanti saya tahu pa beliau. Nanti kita dicekal di Sulut aja. Kita nggak berani dong bikin ini dia. Beliau dapat tahu. Lex, besok kita cuma mau bilang, selama kita menjabat jadi gubernur di sini, jangan dulu ngana injak Sulut. Gubernuran dah. Nanti kita tit, nanti kita edit. Iya, gitu. Iya. Jadi, apa tadi kote kita mau tanya ini semua? Sorry, dang. Kerja, kalau kerja. Kita. Nah, kerja. Jadi, kayak macam torang itu tiap hari di kantor memproduksi konten, dang. Tapi kontennya juga konten biasa, dang. Jadi kayak macam contoh konten kegiatan. Ada gub ke sini, ke sini, tong cuma bikin, no. Pak Gub datang ke sini, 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 sudah. Tapi kan di dalam itu tidak ada kreativitas karena semua template gitu, dang. Karena bikin video begitu konsepnya sama-sama terus, nih ada yang kalau kreativitas kayak macam begini, torang bahas apa, tentang apa, torang datangkan bintang tamu atau depe cara edit bagaimana, begitu kita maksud. Begitu, tapi mirip toh begitu. Betul, begitu. Iya. Oke. Tadi torang so bacarita tentang, ngana kan cerita tentang cari nafkah dan lain sebagainya atau mata pencarian. Mata pencarian. Nah, ini yang kita ingin tanya terhadap pekerja-pekerja seni ini. Dekat, Leo. Kan ngoni kan termasuk pekerja seni juga tuh. Oh, jelas. Kita so tanya berapa lama ngoni, tadi rata-rata so lama kan. Nah, kira-kira kalau ngoni jadi orang pemain teater, pemain teater begini, apa depe benefit? Depe dapat terkenal saja kah? Atau cuma bagus saja kah? Dibilang, "Oh, bagus." Atau, "Ih, terkenal dia main di sini." Ataukah ada doinya juga? Ada depe uang. Epi, jawab. Begitu deh. Bagaimana? Iya, supaya Ito jawab terakhir. Jadi kalau dari kita kwa, berbahagialah engkau yang tidak melihat namun percaya. Amin, saudara-saudara. Toh, kita percaya ada dang. Makanya yang torang lakukan sekarang dang, sama deng yang torang coba beking dang ini dang, ini podcast ini. Iya. Toh, for dang. Cuman kan depe tujuan dapat doi toh. Walaupun tentu itu bukan tujuan utama, tapi torang sadar no itu ada tujuan untuk mau ke situ, untuk bisa hidup, untuk bisa hidup dan makan. Iya, termasuk Two Times. Termasuk teater, tapi maksud. Oh, iya, iya, iya. Termasuk, apa, pekerjaan-pekerjaan seni yang mungkin memang sejauh ini sekarang mungkin belum terlalu bisa menjadi apa ya? Menjadi pekerjaan utama. Mar kan kalau torang gara-gara itu torang nyanda berkarya, ya kapan jadi? Malah kan? Betul, betul. Torang bahkan tidak akan pernah jadi-jadi. Ya, oh. Jadi selama torang masih kuat-kuat ini, masih sehat-sehat, torang sambil mungkin ada yang dengan pekerjaan utama tadi, itu di videographer, mungkin wedding dan apa segala dan lain-lain yang beberapa mungkin bukan dia pe passion, tapi apa-apa, yang penting bikin video adalah nga pe passion, so nga pe passion kan itu. Sambil membangun apa yang torang lakukan sekarang, mau torang membangun tong pe masa depan. Salah satu misalnya di seni pertunjukan, di seni digital juga ya. Buat ngoni, bukankah sebenarnya karya itu sebagai healing juga tuh? Maksudnya ketika ngoni penat dengan hidup, sih, ada. Iya toh, itu termasuk faktor ke situ. Iya, faktor healing juga tuh. Begitu dang. Iya. Nah, bagaimana, Tit? Ngana pe Tit, maksudnya. Titit. Iya, nah, kita biasanya kalau orang yang pakai tit tuh, dia kali, "Bagaimana tits?" Kau tanya pakai, "Iya, boobs." Oh, ada dah, ada yang coba ngingat tits. Ada. Boleh juga, tits. Tits. Iya. Apa itu pertanyaan tadi? Ya, tak lupa apa. Ngoni dapat benefit apa dari pekerjaan sebagai teater begitu dang? Teater. Pekerja seni teater begitu. Kalau kita ja lia semua hal ini, maksudnya sama kita di videografer pertama kan awal newbie-newbie, pemula sampai so mulai pegang kamera profesional, walaupun kerjanya belum profesional, tapi so di step-step begitu. Mereka kalau so dibayar, dibayar itu so profesional. Ya. Kalau kita lia begini semua hal. Kalau ngana suka atau ngana bekerja di satu skena begitu dang, depe kurun waktu lebih dari 5 tahun, kong ngana masih bapikir idealisnya soal kreativitas, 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 nda masalah. Cuma kalau so talebe, harusnya ngana pikir talebe ini apa? Talebe ini bagaimana? Depe talebe, depe kurun waktu. Oh, iya, iya. So kurang bagitu terus dan so lebih dari 5 tahun ke atas, harusnya ngana mesti nilai depe sisi bisnis. Karena selain itu, ngana berkreativitas deng hidup secara betul-betul hidup dari situ toh. Dan ngana kan menghidupi nga pe hidup toh. Iya. Secara finansial. Iya. Iya toh? Jang maksudnya kreatif-kreatif kong mati kamari toh. Teman-teman ada banyak tuh begitu. Cuman sampai di kreatif, mar tidak kaya-kaya gitu. Pikir pekerja seni, jangan mandi, wangi, mesti semua. Ah, itu kita. Deng bapikir dalam proses, dalam bukan proses, ngana, bukan ngana. Oh, ada. Tapi bilang langsung biru, biru. Biru nda ja mandi. Tapi masih ja mandi. Iyo. Biru lebih parah dari kita, le. Biru malah lebih parah dari kita. Tapi masih jaga mandi, mandi suar. Mandi kucing. Biru. Atau kita nya terkira, atau kita rasa dia, karena dia mandi deng nyanda sama depe warna. Iyo, koten. Oke, oke, oke. Kasar itu, biru. Iya, jangan bercerita biru. Kita begitu. Orang yang Felix nda kenal. Kalau misalnya ngana so lebe dari 5 tahun, harusnya ngana musti lia depe sisi bisnis. Iya, betul juga. Karena kan maksudnya ngana ingin hidup dari situ. Iya, sepakat. Nah, kalau ngana ingin karena senang hidup di situ, toh. Iya. Begitu dah. Kan lebih enak, maksudnya begini, memang orang suka berkarya, tapi lebih enak lagi ketika karya itu bisa kasih ngana makan, kasih ngana rumah, kasih ngana segala macam begitu dang. Jadi ngana menjalaninya dengan fun, kita rasa. Cuman ta pe respon for itu adalah kalau ta ja terkira tu yang nyanda setuju, torang yang setuju dengan itu kan adalah ya itu baik toh. Iya. Toh. Mar tu ta ja lia kalau tu yang setuju, misalnya salah satu yang kita terkontaminasi begitu toh. Rupa dong pe idealis dang katu. Bagi dorang dang, kalau so musti begitu dang, so mo di bisnisnya rupa jadi receh dang, jadi rendah dang tu dorang pe. Oh, depe kasta. Itu bagaimana itu? Depe kasta. Itu bagaimana itu menurut kamu? Ah, kalau begini hal yang penting juga kayaknya. Perbedaan pendapat ini kayaknya menurut torang bagaimana begitu? Jadi bagi apalagi mau nih orang teater bagaimana? Jadi bagi dorang katu itu nda bagus, sama gimana itu mau jawab pa dorang? Iya. Jadi kayaknya ya kita kasih contoh karena kemarin kita sempat bacerita dengan Brevi dang, dengan Gio. Kayaknya Bervi, kita ingat Pak Aci dong. Nah, jadi maksudnya ada yang berpikir bahwa kalau ngana apa pekerja seni, nggak usah lah ngana pikir-pikir dulu, pokoknya berkarya saja, titik, begitu kan. Tapi ada juga yang berpikir bahwa kita mesti upgrade ini seni ini sampai kita bisa dapat doi dan kita bisa hidup dari seni ini, begitu kan. Nah, sebenarnya kalau menurut kita orang awam dang, tidak ada yang salah sih dari dua ini. Yang penting, iya, yang penting dorang bisa bertanggung jawab dan tidak mengeluh dan tidak menyesal dengan dorang pe pilihan. Nggak jadi mata duitan deh, toh? Ha, begitu kan. Maksudnya, nggak jadi money oriented lah. Iya, nggak jadi money oriented. Kan semuanya kan bisa ngana jalani balance sebenarnya, toh, seimbang begitu. Dan ketika ngana berkarya, oke, ngana tidak akan kurang dengan ngana pe karya, tapi ngana mengupgrade ngana pe sisi lainnya lagi untuk ke arah bisnis. Jadi ngana pe karya dengan ngana pe bisnis ini, dengan bisnis ini berkembang bersama-sama begitu kan. Ngana tidak harus jago sekali di bisnis, yang penting ngana tahu memasarkan ngana pe karya saja, begitu kan. Karena ya kita kayak macam contoh torang, apalagi ngana so kaweng, so ada anak, so ada istri, ada tanggung jawab lah. Ada tanggung jawab. Ngana tidak akan mungkin kase mati ngana pe keluarga demi ngana pe idealis. Iyo, depe kasar begitu, coy. Karena kita coba serealistis mungkin di waktu karena maksudnya kalau menurut kita, ngana kalau memegang ngana pe idealis dang, ngana akan pasti mengorbankan salah satu, entah ngana pe mimpi atau ngana pe keluarga, itu pasti. Begitu dang. Nah, kayak macam ngoni juga pasti tahu, ngoni teater bikin segala macam atau torang juga yang konten kreator bikin itu kan torang nda mungkin langsung dapat doi, depe proses itu lama sekali. Nah, di tengah proses lama ini itu ada pilihan, ngoni mau menetap di sini tidak mau cari tambahan lain kong ngoni pe keluarga tewas, atau biar jo ta pe keluarga tewas, yang penting kita berkarya, begitu deh. Kita nggak bisa bilang itu salah juga karena pilihan masing-masing. Jadi iya, egois. Nah, mungkin menurut pandangan sosial, tong bacerita sosial ini, yang salah itu ketika ngana idealis. Itu kalau pandangan sosial masyarakat awam dan sosial, karena masa ngana pe keluarga ngana korbankan demi ngana pe ego sebagai pekerja seni, ngana pe tanggung jawab sebagai seorang imam di mana begitu dang? Kita ada tamang mau kasih doi pa dia setengah mati. Mau kasih doi. Karena masih apa sih doi apa? Dia nggak mau ambil. Dia mau ambil. Padahal harga dia tidak kerja. Maksudnya dia tidak kerja, gila. Itu jadi bikin rusak ekosistem. Mana, eh? Itu bagus, bagus secara sepintas dah. Masuk AC, dia bilang biar jo. Dia bilang biar jo. Nanti ngana rasa kalau masuk anak tiga rupa Aci. Ngana rasa. Ngana rasa kalau masuk anak tiga rupa Aci. Kalau menurut kita yang begitu bukan torang menurunkan martabat ni karya seni. Dia kerja apa dulu? Mau meningkatkan lighting kok dia. Oh, iya. Nah, inisial kok Marfil. Nah, bukan inisial itu so lengkap. Oh, iya, so lengkap. Itu bukan main babi itu. Bukan main. Kasih ingat jadi babi. Rupa dang, anu. Tiba-tiba tuh manusia jadi babi. Jadi main. Tong mangarti katu, no? Jadi yang tu yang masih nda mo setuju, itu no, dong tu barasa, turun katu tu martabat tu dorang pe seni dang. Tapi dong rupa jadi kita rasa mulai Menurut kita lagi sebagai orang awam juga, torang musti mulai dengan pandangan profesional. Maksudnya profesional itu, ngana dibilang profesional itu ketika ngana bekerja dan ngana dibayar apa yang ngana kerjakan, itu baru bilang profesional. Selama ngana mengerjakan sesuatu, kong belum ada hasil doi, dan itu masih amatir dibilang. Begitu kan? Kalau ngana ingin Masih amatir, no? Karena ngana begini, ngana mau berkembang dengan apa yang ngana tuju. Contoh, ngana mau jadi videografer apa, ngana butuh gear, ngana butuh segala macam. Nah, itu yang bisa push ngana selain ngana pe skill dan lain sebagainya adalah doi. Begitu ngana. Bagaimana ngana mau upgrade kamera lebih bagus, ngana bisa, karena begini, doi itu bukan cuma ngana pake beli gear. Ngana bergaul dengan teman-teman di kafe, di mana dan segala macam, itu butuh doi. Itu bukan mubazir, itu cari link depe nama. Networking. Networknya pokoknya Karena torang nyanda tahu torang pe skill dan torang pe kesenian ini akan meledak di mana. Kita ambil satu quotes dalam Al-Quran dan toh, dia bilang begini, ada ajaran Nabi Muhammad bilang, ada ajaran Nabi Muhammad bilang kata, ngoni kalau makan nasi itu musti sampe habis. Yang depe gaga apa dia bilang? Karena ngoni nintau di butir keberapa ngoni pe berkat. Nah, sama deng kita bilang ini. Kalau ngoni kayak macam kita pake pengalaman pribadi, ya, kita pake pengalaman pribadi. Torang di Sastra itu kita pe hidup cuman bikin lagu. Iya, kita su bilang dah. Gitu. Torang, iya, sama. Torang kan satu kampus. Yang nyanda sastra walk out. Nggak usah. Dulu kita cuma belajar bikin lagu apa, nya ada skill lain. Setelah kita bertemu dengan kita pe teman-teman yang baru, dong ajarkan tentang bisnis. Dan puji Tuhannya, lewat bisnis itu kita bisa kerja di tempat yang sekarang. Begitu dah. Toh? Jadi maksudnya, dan kita pe program ternyata kita di sini. Ya, ya. Kalau kita nyanda melebarkan sayap dan kita tetap idealis, oh, kita nimau kerja kantoran, ta suka memang musisi, begitu dah. Begitu. Anti doi, nimau makang. Begitu dah. Sedangkan anti kemapanan. Mati, gitu dah. Sedangkan maksudnya ada kita pe tanggung jawab di belakang, rupa kita pe adik kuliah, kita musti bantu bayar, atau kita pe ajus for doi makang, begitu dang. Tapi su mati ulang itu. Oh, dia memang. Nah, keluar jo. Kan bagus tadi, masa dari kutipan Al-Quran baru, ya puji Tuhan. Puji Tuhan. Bagus itu. Nah, kita susah itu begitu memang. Soalnya ta pe sebe Muslim, ta pe ajus Kristen, jadi memang katu dua-dua masuk begitu. Kolaborasi ya. Nah, jadi nasi. Jadi begitu dan kalau menurut kita begini, maksudnya kalau kita pe pandangan begitu. Cuman kita nyanda mempersalahkan orang yang tetap idealis dengan depe, oh, kita kalau rupa teater, teater saja, ta nya mau pikir bisnis begitu. Nah, itu terserah juga begitu kan. Nah, kalau menurut kalian bagaimana? Atau terlalu panjang kita dapat cerita? So hilang jejak. Kita boleh sangga yang apa tentang kami cerita tadi soal baku dapa deng tamang yang kadang begitu dang, orang kita belum dapa lingkungan yang tepat kok. Kita belum dapa yang lingkungan yang tepat. Padahal dia kok yang masih bawa dia. Iya, bisa jadi begitu. Begini, karena kan baku dapa deng orang musti ada tujuan dulu. Iya. Jangan, maksudnya sebenarnya kita, maksudnya tujuan itu kayak begini, kayak contoh dulu kita kalau nongkrong, dulu memang nongkrong ya cuma nongkrong aja, no. Kita cuma suka keluar. Nah, makin kemari kita nongkrong kalau ada tujuannya, kayak contoh, tong nongkrong di sini bacerita, oh, torang mau bikin event nih, begini, begini, begini. Terjadilah kerjasama. Ronda hiha-hiha. Iya, dari situ mungkin dari situ akan berkelanjutan ketika torang bikin di Gelas Kastil begini-begini, akan datang orang bilang, "Eh, bagaimana kalau torang kerjasama dengan anak-anak Gelas Kastil atau Total Podcast, tong bikin satu event lagi di luar yang lebih besar." Begitu kan? Torang nyanda menutup kemungkinan, mungkin bisa aja begitu dah. Seperti kita bilang tadi, karena ya tong nintau di butir nasi keberapa tong pe berkat. Ya, ya, ya. Gitu. Nah, menurut ngana bagaimana tentang pandangan orang yang begitu? Yang satu idealis, satu realistis begitu lah. Kalau kita balik ulang sama saja, sah-sah saja, no. Iya. Maksudnya ngoni pe opini-opini pribadi dang. Mar menarik tuh di ngana bilang butir keberapa tong pe berkat. Nah, tarasa ini cuma pandangan pribadi. Iya. Orang-orang yang idealis bahkan nya bapikir tuh butir keberapa, dong bilang makan jo karena tapi bahasa begini. Ada yang ja balindung di balik kata-kata ini dang. Tuhan kan nda pernah se tinggal. Iya, betul. Waktu Tuhan indah pada waktunya. Iya, betul. Mar kalau ngana sedangkan burung di udara. Iyo, mar nyanda tarasa kalau ngana malas-malasan juga pun nyanda akan mau. Iyo. Ini. Nda, maksudnya begini, betul juga ngana bilang. Memang waktu indah pada waktunya. Mar kan untuk waktu yang indah itu datang cepat atau datang lama itu terserah pa ngana, ngana. Betul, betul, betul. Itu ngana pe tugas begitu, ngana yang manage. Kalau ngana mungkin bergerak lebih luas lagi, mungkin ngana bisa tangkap lebih cepat itu waktu yang indah begitu dah. Ada kan sama deng contoh pengusaha-pengusaha. Ada yang usaha nanti umur 50 atau itu baru sukses. Mar ada juga yang sekarang 20-an so sukses. Kan beda-beda. Tergantung seberapa cepat orang mengambil kesempatan saja. Cuman ya, depe inti pokoknya kembali lagi di orang-orang itu dan torang tidak mempersalahkan kalau ada yang punya pandangan-pandangan seperti itu. Nah, selanjutnya kita mau tanya lagi bagaimana terkait yang ngoni pe kerja ini. Kita ini pengen tahu ngoni ini bagaimana masyarakat mengapresiasi pa ngoni, begitu dang. Menurut pandangan ngoni aja selama ini yang ngoni jalani bagaimana? Oh, iya. Bagaimana, eh? Gimana, Pi? Bagaimana mau jawab itu, eh? Berat, kang. Macam-macam no, orang-orang pe apresiasi katu. Tantu kalau apa, kritikan begitu, positif negatif. Tong pake skop apa, di sekitar Sulut saja dulu ya, nggak usah keluar-luar begitu. Belum keluar. Memang mungkin karena cara mengapresiasi seorang seniman yang memang masyarakat luas belum terlalu tahu, belum terlalu tabiasa dang mau apresiasi bagaimana. Cuman kalau yang tong ja dapa jo selama ini, kang, misalnya apresiasi dari masyarakat ya begitu lah sih, apa, simpel-simpel dang. Kalau bagus, dapa tepuk tangan banyak, dapa foto-foto. Kalau bisae, diam. Iya, kang. Padahal maksudnya dang yang le torang ingin, yang ngoni harapkan apa? Dang, apresiasi kan ndak harus selamanya harus positif. Ya, kalau betul, memang, betul, betul. Kalau memang depe apresiasi mau agak negatif di waktu itu, ndak apa-apa. Yang penting ada dang. Nah, torang kan ja rasa no rupa kosong dang, rupa dang torang ini entah pentas for sapa dang begitu. Oh, iya. Selama bertahun-tahun pentas cuma lengkali, cuma bukan lengkali, sangat sering yang bau ini memang cuma torang deng torang pe teman saja. Cuma lingkup anak-anak torang deng torang saja. Sehingga nah kali ini, bukan kali ini maksudnya, so mo bapikir mo kaluar no, mo dang mo kaluar dari teater benar. Mo dang apa, berkesenian, berkesenian dengan lebih, mungkin ada sto yang torang sto yang terlalu egois dang, nah, ndak memikirkan juga apa yang dibutuhkan oleh seorang audiens untuk supaya mo tapancing dia mo mengapresiasi, nah, itu mengapresiasi torang. Itu le ada datang bauni itu lagi no. Tuh, itu kan salah satu wujud apresiasi juga pa torang. Datang bauni. Datang ka, apa, kase bafoto deng torang, silakan. Kase doi, silakan. Ta mau skali itu, makang. Apa? Lebih ke mengemis, tapi juga kase masukan. Toh? Atau batamang deng torang mar, makanya no, rupa mo tabale sedikit ke tadi, makanya mandi begitu dang. Iya. Mar, ya, ada orang kan tuh nyanda cerita soal kan kalau saya bale ada timbul, ada banyak timbul pertanyaan begini. Bagaimana ngoni bisa dapa depe perkembangan di teater sedangkan teater di Manado cuma banyak dengan festival begitu. Kemudian setelah produksi, yang produksi bilang, "Ini torang so produksi, tapi masih begini juga." Depe jawaban kita dapa di proses baru-baru. Apa itu? Jadi bukan hanya di kreatif Kibot bawa depe cara kerja, tapi di manajemen produksi juga. Kebetulan di sebelum drama Tanda Tanya yang Om Tito bilang tadi, Diskopix, kita sempat belajar depe manajemen produksi juga toh. Ternyata depe memanage produksi itu juga yang harus dikelola dengan baik agar supaya torang ada kan pentas dia mau produksi, tapi dia cari dana. Oh, proposal-proposal. Nah, tapi dia cari dana. Pun kalau dia proposal, maksudnya menurut ngana salah atau kurang tepat? Karena Oh, torang so cari dana misalnya. Torang so cari dana, torang proposal, iko akang proposal. Tapi dong proposal pa, misalnya pa pemerintah, penatua, pemerintah, apa segala macam. Seharusnya lebih ke kerja-kerja proposal itu bawa ke Telkomsel misalnya, jadi sponsor. Dia bentuk kerja sama lah, bukan. Iya. Dia bentuk kerja sama, bukan minta tolong. Iya, betul, betul, betul. Makanya di akhir kita belajar banyak sampe depe kata-kata terakhir bukan terima kasih di proposal. Kata-kata terakhir. Let's work together. Let's work together. Tapi ngoni pernah nyanda ketika ngoni begini, meminta-minta. Ngoni pernah nyanda ketika bikin satu, apa kote, show begitu dang? Untuk depe tim, ada depe tim marketing yang memang khusus untuk memarketingkan ngoni pe tiket, apa ke orang-orang, depe cara jual bagaimana. Nah, itu yang masih kurang di daerah ini. Jadi jarang, masih tong tahu itu perlu, cuman lain kali depe susah. Itu susah disadari, no? Cari orangnya yang susah. Itu susah disadari, orangnya yang tim kwa, maksudnya nang kebanyakan yang paling banyak itu tim-tim kecil. Betul, betul. Yang jadi, untuk manage. Oh, berarti ngoni sekarang berjalan dengan apa yang ngoni bisa aja dulu. Begitu toh? Iyo, jadi kayak macam belum ada orang yang bisa begitu, ya udah, torang aja begitu dang. Nah, langsung jadinya cari no ini maksudnya dang. Iya, iya. Deng torang le belajar maksudnya dang, deng torang le belajar. Makanya pas baru-baru kita selain di Drama Tanda Tanya jadi aktor, sebelum itu kita belajar-belajar soal depe manajemen produksi. Manajemen produksi dang. Oh, ternyata sepenting ini, memang torang butuh ini, karena kalau torang cuma yang penting pentas, yang penting pentas, nda akan terjawab tong pe kemiskinan. Iya, kang. Oh, mati. Oh, mati. Nda akan terjawab tong pe kemiskinan. Iya. Ya, karena teater toh, iya, iya, perlu makang, acting jo. Di situ mengeluh salah pemerintah lagi. Iya. Padahal ngana yang tolak doi. Iya. Pemerintah kok. Memang kontroversi. Malas bahas. Malas bahas kalau masih banyak pelaku begitu. Nah, torang masuk di ngoni pe, sebenarnya ini hal yang penting juga. So, torang sebenarnya so kikis-kikis tadi bacerita tentang ini. Ngoni sebagai pekerja seni, kira-kira apa ngoni pe impian di masa depan tentang ngoni seni sekarang ini? Begitu dang. So lama kubur sih, mar. Ya kan pernah ada toh. Oh, kan tuh untuk menginga-inga untuk impian kan. Gitu. Apa? Kalau kita sendiri ini, kita suka memang semua pertunjukan itu depe ujung-ujung bukan money oriented, cuma di bahasa mau tetap bukan money oriented. Iya. Ada profit, deng profit itu kan berguna for depe komunitas itu. Iya, depe talent, Iyo. depe tim produksi dan lain sebagainya. Kalau dorang bapikir ka profit situ, depe komunitas jalan, depe skena, orang di dalam hidup. Iyo, di dalam hidup, semua aman dang. Iyo, semua. Maksudnya, kalaupun dong mau buang waktu banyak untuk bikin sesuatu yang proper, maksudnya, setelah itu pun orang-orang di situ tetap dapat hal yang bisa dorang for dorang begitu dang, untuk kehidupan. Karena kalau cuma insight hidup dang begitu. Iya. Terasa nggak boleh mau cari quotes di mana-mana, boleh mau tempel langsung, oh, relate ini, afirmasi-afirmasi ini sendiri. Karena kita kalau bilang ini, no. Hah? Cuma kalau cuma insight-insight. Iya, mar betul juga, betul itu. Jadi untuk juga sih, untuk skena itu, Om, untuk dorang berbayar, untuk pihak pementas terbayar. Iya. Iya, iya. Jadi kayak macam contoh kita ambil kita pe pengalaman juga, karena torang dulu di hip hop itu memang awal itu tong cari keren. Tong cuma cari keren. Nah, itu. Tong cuma cari keren. Oh, pokoknya orang tahu dulu. Mar makin lama, makin lama, makin lama, kong ngana nya menghasilkan apa-apa, ataupun kalau ngana menghasilkan mar belum bisa menghidupi pa ngana. Sama dengan kita pe tamang bilang, ngana akan bertahan berapa lama, coy? Karena ngana ada hidup. Ngana ada hidup, ngana butuh makan, butuh tempat tinggal. Nah, masalahnya masih banyak yang kenyang karena tepuk tangan. Oh, ada orang kena nih. Iya toh. Itu yang keren-keren yang kami maksud. Iya, itu betul, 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 betul. Karena yang penting ke orang tepuk tangan, orang sorak sudah. Iya. Mar, itu kita bilang, semakin berjalannya waktu, ngana begini, kalau ngana belum pernah dapat itu, pe dapat itu, ngana akan happy. Ya, belum ada tiga, belum ada tiga dia. Mar, ngana kalau dapat sorak-sorai. Jadi so anak tiga. Kalau ngana dapat sorak-sorai terus-menerus, kalau ngana dapat sorak-sorai terus-menerus, pasti ngana akan bosan juga, begitu dang. Nah, pertanyaannya, ngana akan bertahan tidak makan dan terus berkarya itu sampai kapan? Itu tanya pa dokter. Orang boleh bertahan makan berapa lama? Orang-orang yang masih berlaku. Kalau kita sih sendiri nya berlaku begitu. Dan tani mau bahkan. For kali ini yang dapat ilmu banyak dari sutradara baru-baru, kong nanti misal torang akan selalu bikin produksi, tani mau ka pake sistem-sistem lama. Karena itu cuma mau, itu cuma mau, iyo, cuma mau jadi dapat tepuk tangan, apa depe. Maksudnya kayak macam contoh, ambil contoh tuh artis-artis juga. Tuh, maksudnya artis itu kan juga aktor begitu dang. Dia juga maksudnya pekerja seni begitu. Dorang memang sejahtera dong pe hidup, coy. Padahal dong pe kerja nda terlalu bagaimana. Iya. Alah, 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 alah. Saya tidak tahu. Begitu maksudnya, dorang dapat bayar luar biasa bagus for dorang, dorang punya kehidupan yang lebih layak lagi, dan dorang akhirnya dorang akan mendalami seni itu terus menerus, dan regenerasi itu maksudnya dorang lebih serius lagi dalam situ. Akhirnya ada yang go internasional, ada yang apa. Ngana kan pasti butuh branding ngana pe diri, bukan cuma ngana tampil di itu dan begitu. Sepakat. Nah, impian apa? Impian dulu. Belum terjawab tuh impian tadi. Impian. Semua yang baik-baik, no? Kalau menurut itu kan tadi kan. Ulang tahun nih. Semua yang baik-baik kan. Apa tadi? Musti kalau depe skena ini musti bapikir depe ujung-ujung profit, bukan money oriented. Beda de bahasa itu menurut kita. Profitnya tetap berkarya, iya. Cuman selain itu ada materi. Biar depe industri bajalang terus, tarasa memang musti ada perhitungan di profit le. Iya, betul sekali. Karena produksi terus. Betul itu. Kalau kita begitu sih, kalau masih bapikir soal idealis pentas karena mau menyuarakan ini, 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 ini. Betul juga kan, mesti Kalau kita simpel no, soal seperti apa ke depan, kita pe harapan kurang lebih sama dengan itu, tapi kita kerucutkan yang di tadi. Ada yang merasa berbayar, ada yang juga merasa terbayar. Iya, betul sekali. Memang anak ini sastra. Iya, ngalah kuliah. Yang ada, Kak, itu mesti. Nah, so cukup dalam juga, banyak, kita yakin banyak yang mau bunuh pa ngoni abis. Memang pica pertemanan abis. Nah, kita tidak apa-apa. Ngoni pe ini jo. Torang masuk di closing statement. Kira-kira apa ngoni pe pesan-pesan buat pekerja-pekerja seni ataupun orang yang menonton video ini? Closing, iya, torang jangan cepat puas dang dengan torang pe, maksudnya kita so 13 tahun kong masih pentas cari dana lagi. Itu nyanda salah kan? Yang salah adalah so kurang bagitu terus torang. Tidak berkembang, berkembang, tidak grow. Berarti boleh bilang salah sih itu. Iya. Kalau terlalu lama kok. Iya, masih apa-apa, itu pendapat pribadi, maksudnya dang, apa ya? Ada pendapatnya. Kita kwa so apa? Jarang lagi kita mau jadi bilang orang nggak salah, nggak salah, salah. Oh iya. Apa? Jangan cepat, jangan rasa apa ya? Apa tadi istilah? Puas, puas. Jangan cepat puas. Pokoknya torang bapikir terus, torang masih di tahap apa ini? Mau baru berkembang, baru mau berkembang nang gitu. Jangan, iya, betul. Baru proses jangan dang rasa sudah, so begini sudah. Kalau di atas baru jaga dia tetap stabil. Sudah begini, so begini, begini. Begini nyanda makang maksudnya, nyanda. Jangan begitu kan. Begini. Minimal rokok lah, butuh juga itu tuh. Ya, iya begitu no. Jadi apakah yang bisa torang lakukan, apapun no yang tong tapikir untuk mengembangkan torang pe kesenian ini, misalnya manajemen tadi so cumu-cumu, pengaturan, tapi kualitas juga. Tantu kualitas torang bukan torang so mo jadi otak doi skali kong kualitas materi menurun misalnya, nyanda juga toh. Oh, iya. Mereka kualitas bisa didukung dengan yang bisa fisik juga. Contoh kamera lebih bagus, atau mic lebih bagus. Sadar itu. Kan butuh doi juga itu untuk beli barang itu dia, bukan nyanda iya toh. Iya, jadi terasa kalau kita itu jangan mati, mungkin Koko. Semoga teater tidak kehilangan penontonnya. Iya, betul, betul. Dan juga tidak kehilangan apa, pekerjanya. Dan tarasa semoga itu bisa survive di, kalau dibilang tadi kan tong lagi berkembang, dalam proses berkembang. Semoga teman-teman di dalamnya tetap survive dan semoga hidup, no? Iya. Semoga hidup lah. Kita ndak ingin panjang lebar, cuma yang penting hidup jo. Kalau kita kurang lebih mirip sama deng Koko. Iya. Bukan, tapi nyanda mau bilang Epi punya salah juga. Oh, anak kang. Kalau kita begini, silakan idealis di ide. Ya, nah, betul. Itu kita setuju. Itu kita setuju. Itu paling tepat. Itu kita Terus setuju. Jangan goblok saja sudah. Iya. For torang, karena torang orang dewasa, bukan anak-anak lagi. Ah, betul sekali. Terus selalu kayak bilang begini, kalau nggak bikin bodok, bikin bodok anak kacili, gampang sekali. Kalau orang besar susah. Iya, betul. Harusnya begitu. Cuma keresahan ini loh. Kalau kita harusnya bikin begitu. Betul, kita setuju sekali itu. Minimal sama yang misalnya teman-teman nanti mau produksi toh, kong mau pangge-pangge pa torang, mau suka pangge dang mar, oh kayaknya kalau tong mau pangge so lumayan berbayar sto dia. Iya. Mau pake trik-trik apa nanti bilang, jujur juga, tong mau bantu. Iya, walaupun ada doi dang begitu. Yang penting ada bicara, yang penting ada bicara. Minimal basuara dulu. Iyo. Mau deng nyanda itu urusan ke belakangan dang. Jadi idealis secara ide boleh. Karena itu bagus soal depe kreativitas. Cerita torang eh. Iya. Mau pinjam. Nah, kita udah mau pinjam banyak kok dari dia. Itu nanti maksud kamera apa sih? Ayo, ayo berkreativitas secara ide. Tapi kalau soal pemikirannya, ya tenang, tong pe proyek bajalang terus. Itu jangan goblok saja, jangan melihat dunia ini ya selalu soal quotes-quotes yang bikin ngana santai di. Karena hidup ini tidak seindah quotes Fiersa Besari. Nyanda. Iya, cok. Itu sih kalau dia mesti naik gunung kong tulis itu. Ngana sto ada closing statement? Kalau kita sebagai orang awam, kita lebih, karena kita sebagai penikmat mungkin, jadi kita lebih berharap kurang lebih mirip-mirip. Yang penting tetap hidup. Dan itu kata-kata tadi paling betul. Idealis cuma di ide, jangan goblok. Iya, iya. Itu untuk semua ya, maksudnya bukan cuma untuk orang teater itu. Buat konten kreator, buat, iya, semua pekerja kreatif. Betul memang ngana ada idealis, cuman ngana juga musti realistis, berjalan berimbang saja. Karena hidup juga tidak ada yang terlalu baik dan tidak ada yang buruk. Iya. Nah, kira-kira dengan quotes, ada yang bilang begini. Ini juga so masuk di agama juga sih. Maksudnya, ada yang bilang begini, tidak ada yang terlalu buruk, terlalu suci untuk dipuji, dan tidak ada yang terlalu buruk untuk dihina. Begitu, semuanya simpel saja, berjalan beriringan begitu, yin dan yang. Oke, torang terima kasih yang sudah bauni torang pe video ini. Mudah-mudahan ngoni dapat benefit atau sesuatu yang baik dari torang pe perbincangan ini. Toh, minimal ngoni terhibur. Terhibur. Iya. Toh, kalau tidak juga ada yang berbobot, ya minimal ngoni terhibur. Begitu. Ya. Nah, akhir kata saya Sukoco. Saya Miabo. Miyabi mar laki-laki yang biasa. Saya Koko Salosa. Saya Tito Karnavian. Iya. Oke, bye.